y est, c'est parti, je pense qu'on va avoir une super journée. Le terrain déjà il est magnifique, je suis très fier de mon équipe.
incroyable, il y a tout qui a marché, on a eu des super manches. Un grand bravo aux bénévoles, un grand bravo à la Ligue Occitanie, les commissaires, les chronométreuses, toutes les personnes, tous les officiels qu'il a fallu avoir. Merci vraiment à toutes les personnes qui permettent d'œuvrer à cette manifestation. Rendez-vous l'année prochaine pour encore mieux, j'espère.